Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ih zanc mbuo duqv leiz bun ndaangc, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo dauh dauh. Mbuo yaac bieqc hnyouv nyei, mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, maaih camv nyei mbuo duqv njien-youh baengh orn. Mv baac maaih deix mbuo yaac buangh seix zaangc nyei jauv nyauv mbuo. Mbuo hnyouv nzauh, hnyouv mv kuh yiem, weic nziex mbuo nyei hmuangv doic ni, mbuo nyei gong ni, mv fai mbuo maaih baengc nyei jauv maaih ziex nyungc haih nyauv mbuo nyei. Mv baac maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo corc maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo yiem baamh gen buangh kouv nyei sic, buangh nyauv nyei jauv daaih hoic mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv douc baav caamx baav hnangv. Dongh ih zanc mbuo buangh kouv naanc nyei jauv nor, mbuo yaac maiv haih daaih daaih beiv maiv taux yietc dangh nqa'haav mbuo oix duqv yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv doix zuqc meih mbuo haaix dauh buangh kouv buangh aqc nyei jauv nor, tov Tin-Hungh orn meih mbuo nyei hnyouv tengx meih mbuo maaih qaqv kaux wuonv Ziouv Yesu. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux zeix mienh jomc mienh nyei mienh zuqc kouv aqv. Naaiv se yiem Mikaa 2 zaang 1 taux 17 yiemc. Mikaa 2 zaang 1 taux 17 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Daav za'eix zoux waaic yaac bueix jienv coux hnamv cuotv orqv nyei za'eix wuov deix mienh oix zuqc kouv aqv. Lungh yietv njang ninh mbuo ziouc cuotv mingh zoux aqv, weic zuqc ninh mbuo nyei buoz maaih qaqv zoux. Ninh mbuo mauv lingh deic yaac caangv aqv, mauv mienh nyei biauv yaac zorqv aqv. Ninh mbuo zeix mienh caux ninh mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, liemh mienh caux ninh nzipc nyei buonc. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie mbenc zeqc naanc bun meih mbuo. Meih mbuo yaac maiv haih jaiv maiv ndutv. Meih mbuo maiv haih ngorngx jienv jaang yangh jauv, weic zuqc meih mbuo oix zuqc kouv aqv. Taux wuov zanc meih mbuo ziouc benx nzung bun mienh baaux huotv meih mbuo. Ninh mbuo oix nzauh nyiemv hnyouv mun nyei gorngv, Yie mbuo zuqc baaic nzengc. Ziouv zorqv yie nyei baeqc fingx nzipc nyei buonc tiuv bun ganh dauh. Yie nyei buonc ninh zorqv mi'aqv. Ninh zorqv yie mbuo nzipc nyei buonc ndau bun caangv yie mbuo mingh wuov deix mienh. Weic naaiv yiem Ziouv gapv zunv nyei wuic meih mbuo maiv maaih haaix dauh duqv yiem jienv dingc maengc mangc bun nqoi ndau. Zuangx mienh zunh mbuox yie, Maiv dungx zunh gorngv yie mbuo maah! Maiv horpc zuqc zunh naaiv deix sic. Nyaiv nyei jauv maiv haih zuqc yie mbuo lorqc. Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Horpc zuqc hnangv naaiv gorngv aqv fai? Ziouv nyei Singx Lingh maiv maaih noic aqv fai? Naaiv deix sic ninh za'gengh zoux nyei. Yie gorngv nyei waac maiv haih tengx zoux horpc nyei mienh duqv longx fai? Meih mbuo jiez daaih hnangv win-wangv nor mborqv yie nyei baeqc fingx. Meih mbuo luv yiem longx nyei mienh nyei domh lui-ndaauv, se jiex jauv hnamv maiv zaaic haih buangh sic nyei mienh, liemh mborqv jaax nzuonx nyei mienh. Meih mbuo zunc yie nyei baeqc fingx gu'nyuoz nyei m'sieqv dorn cuotv ninh mbuo kuh yiem nyei biauv. Meih zorqv nqoi yie oix ceix bun ninh mbuo nyei naamh nyouz nyei fuqv weic yietc liuz. Jiez sin daaih mingh aqv. Naaiv maiv zeiz meih mbuo hitv nyei dorngx. Laaix meih mbuo nyei zuiz naaiv deix dorngx maaih uix oix zuqc mietc, zungv hniev-hniev nyei zuqc mietc. Se gorngv maaih mienh jiex naaiv jiex wuov gorngv-baeqc nduov mienh ziouc gorngv, Yie oix douc waac mbuox meih mbuo gunv hopv a'ngunc diuv caux diuh kuv. Ninh haih zoux naaiv deix mienh oix longc nyei douc waac mienh. Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Yie ndongc haaix zungv oix siou meih mbuo zunv. Yie oix gapv zunv zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh. Yie oix dorh ninh mbuo yiem zunv yietc norm dorngx hnangv ba'gi yungh yiem ba'gi yungh laanh, se hnangv ba'gi yungh ciangv nyei ba'gi yungh guanh. Naaiv norm dorngx ziouc maaih mienh mbiouh mbiouh nyei mbui, tengx ninh mbuo koi jauv wuov dauh oix yiem ninh mbuo wuov ndaangc maengx mingh. Ninh mbuo oix mborqv tong gan zingh laatc gaengh cuotv. Ninh mbuo nyei hungh ziouc mingh ndaangc, se Ziouv ciev bieiv dorh ninh mbuo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv deix Ging-Sou, mbuo haiz nyei jauv nor, mbuo za'gengh haiz hnyouv maiv longx. Mbuo haiz nyei jauv nor, mbuo za'gengh caux jienv maiv a'hneiv yietc deix. Mbuo aengx gorngv nzunc, Tin-Hungh nyei douc waac mienh Mikaa yiem wuov jaax lungh ndiev se laengz maiv go 700 lengh deix ndaangc Giduc fai BC nyei dorngx. Dongh Mikaa douc naaiv deix waac nyei ziangh hoc se I^saa^laa^en Mienh maiv gaengh zuqc Atc^saa^lie Janx guaatv ninh mbuo. Pou-tong mbuo haic hnangv gaax zoux waaic zoux orqv nyei mienh. Dongh hoic mienh nyei mienh, zoux doqc zoux orqv bun mienh nyei mienh se benx ganh fingx, benx win-wangv wuov nyungc mienh nor. Mv baac mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv Mikaa da'nyeic zaang naaiv, mbuo ziouc haiz maiv zeiz hnangv naaic nor. Ei mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nor, se I^saa^laa^en Mienh ganh hoic I^saa^laa^en Mienh, se maiv zeiz Janx mv baac juangc fingx I^saa^laa^en Mienh. Yaac maiv zeiz ninh mbuo nyei win-wangv, mv baac daaih hnangv ninh mbuo nyei win-wangv nor zoux orqv, se douh ganh duqv longx yaac oix nyanc mienh nyei m'nqorngv wuov nyungc butv-zoih mienh. Weic zuqc mbuo doqc jiex daaih wuov deix Ging-Sou yiem da'nyeic yiemc wuov gorngv, ninh mbuo mauv mienh nyei lingh, mauv mienh nyei ndeic. Ninh mbuo buatc ganh dauh maaih dongh maiv noic duqv ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo ziouc longc maanc leiz mingh zorqv mienh nyei ndeic, mingh zorqv mienh nyei lingh daaih benx ninh mbuo nyei mi'aqv. Dongh jomc wuov deix mienh, dongh ninh mbuo zorqv wuov deix mienh yaac maiv noic duqv ninh mbuo. Corc maiv daan naaiv, maaih deix m'sieqv dorn, maaih deix fu'jueiv, ninh mbuo yiem jienv longx-longx deix deix, yiem jienv ninh mbuo ganh nyei biauv. Maiv gunv ninh mbuo jomc nyei, ninh mbuo kouv nyei, mv baac ninh mbuo maaih dorngx yiem, maaih norm biauv yiem. Mv baac dongh wuov deix orqv nyei butv-zoih mienh yaac zorqv ninh mbuo zunc biaux nzengc. Zorqv wuov deix fu'jueiv nyei maa zunc biaux. Zorqv wuov deix fu'jueiv yaac zunc biaux nzengc bun ninh mbuo faatv nzaanx nyei mingh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc mbuo yaac benx jomc nyei mienh, zuqc butv-zoih nyei mienh longc maanc leiz daaih zorqv mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, zorqv mbuo nyei lingh ndeic mi'aqv, yaac zorqv mbuo nyei auv zunc biaux nzengc, zorqv mbuo nyei fu'jueiv zunc nzaanx nzengc nor, mbuo mv baac maiv lamh kaux dorngx, mbuo mv baac kouv gau mv fungc aqv. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh, pou-tong nyei mienh hnangv, maiv gorngv hiuv duqv Tin-Hungh fai maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv maaih hnyouv zoux waaic zoux orqv nyei mienh nor, mbuo haiz naaiv deix waac mbuo za'gengh haiz qiex jiez haic, mbuo maiv a'hneiv yietc deix dongh zoux waaic zoux orqv wuov deix butv-zoih mienh. Mv baac lengc jeiv nyei, se gorngv mbuo benx Giduc Mienh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, mbuo aengx haiz naaiv deix waac nor, mbuo hiuv duqv zoux naaiv nyungc orqv sic za'gengh dorngc Tin-Hungh ndo haic. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv naaic zoux orqv nyei sic nor, mbuo corc gauh bieqc hnyouv deix. Mbuo bieqc hnyouv gorngv, laaix ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo cingx daaih zoux naaic deix waaic haic orqv haic nyei sic. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo haih gorngv duqv, dongh wuov deix butv-zoih nyei I^saa^laa^en Mienh za'gengh waaic haic doqc haic nyei mienh. Mbuo nor benx longx nyei, mbuo benx kuv mienh nyei, zeiz nyei saah? Mbuo yaac gamh nziex maiv gorngv mbuo gauh longx, nziex mbuo maiv mauv jiex jaax, nziex mbuo maiv mueic jieqv jiex jaax, mbuo ziouc mingh longc maanc leiz zorqv mienh nyei lingh deic fai mingh zorqv mienh nyei biauv. Mv baac mbuo yaac maaih ziex nyungc waaic nyei, mbuo yaac maaih ziex nyungc jauv mbuo yaac zoux dorngc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih muangx naaiv deix Ging-Sou. Mbuo dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih beiv gaax mbuo ganh. Se gorngv mbuo yaac daaih zoux dorngc Tin-Hungh nyei, maaih ziex nyungc jauv mbuo yaac zoux daaih waaic nyei nor, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac, se dongh Ging-Sou nyei waac naaiv, zorc mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei eix. Mbuo cingx daaih haih zoux horpc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Yaac daaih hnangv naaiv diuh nzung njaaux mbuo, kuinx mbuo nor. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih muangx yaac hnamv jienv ninh nyei eix leiz mingh. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv Tin zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv baeqc nyei eix, deix I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic corc maiv daan mbuo naaic hnangv. Aengx yiem da'8 caux da'9 yiemc wuov Ging-Sou gorngv, m'sieqv dorn caux fu'jueiv yiem jienv ninh mbuo nyei biauv, se mbuo hnamv daaih m'daaih benx maa caux ninh nyei fu'jueiv aqv. Mv baac ninh mbuo mingh zorqv m'sieqv dorn, zorqv wuov deix fu'jueiv zunc biaux nzengc, bun ninh mbuo zungv maiv haih nzuonx, bun ninh mbuo zungv maiv maaih dorngx yiem. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo nyei lungh ndiev za'gengh waaic nyei. Mbuo nyei lungh ndiev za'gengh maaih ziex nyungc maiv baengh fim. Mbuo nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc maiv horpc. Mv baac dongh naaiv deix jauv mbuo corc maiv buatc jiex. Mienh ganh nyei biauv, mienh ganh nyei dorngx, mienh ganh nyei ndau, mienh ganh nyei lingh ndeic. Ninh mbuo oix longc mienh nyei ndau, oix longc mienh nyei lingh ndeic nor, ninh mbuo ziouc mingh longc maanc leiz zorqv aqv. Yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo buatc haaix dauh nyei biauv ninh mbuo oix longc, ninh mbuo mingh zorqv zunc biaux nzengc ninh mbuo longc benx ninh mbuo nyei. Ninh mbuo ziang naaic la'kuqv nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac maiv jangx taux Tin-Hungh se dongh ceix fuqv bun ninh mbuo wuov dauh. Tin-Hungh se dongh ziux goux ninh mbuo, yaac dongh Tin-Hungh aqv haih dingc mienh nyei zuiz wuov dauh. Ninh mbuo cingx daaih bungx laangc ei ninh mbuo nyei mba'nziu pien mba'nziu niouv. Ninh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv hnangv haaix nor, ninh mbuo ziouc ei jienv wuov hoic mienh. Laaix ninh mbuo zoux nyei yietc zungv orqv sic, laaix ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic haic nyei jauv, zungv puix duqv Tin-Hungh njaaux ninh mbuo, mborqv ninh mbuo, zungv puix duqv Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh za'gengh longx haic, Tin-Hungh hnamv ninh ganh ginv daaih nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, ninh yaac korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc paaiv ninh nyei douc waac mienh, Mikaa, mingh zunh doz mbuox ninh mbuo. Mikaa ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh taux gorngv zaqc zaqc nyei mbuox I^saa^laa^en Mienh, nuqv taux ninh mbuo zoux nyei jauv ndongc haaix nyei waaic, ndongc haaix nyei orqv. Se gorngv ninh mbuo maiv zoux horpc, Tin-Hungh zungv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nyei douc waac mienh zungv kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix zuqc tiuv, oix zuqc zorc zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo maiv tiuv, ninh mbuo maiv zorc nor, dongh ih zanc ninh mbuo maaih nyei buonc, caux dongh ninh mbuo mingh longc maanc leiz zorqv mienh nyei daaih wuov deix, se gorngv ninh mbuo maiv zorc nor, nqa'haav Tin-Hungh zungv oix zorqv bun ninh mbuo nyei win-wangv nzengc, maiv maaih yietc deix benx ninh mbuo nyei. Nqa'haav ninh mbuo ziouc benx njang sin ca'lingv nyei mienh hnangv aqv. Maiv gunv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Mikaa, douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo muangx. Za'gengh nor, I^saa^laa^en Mienh zungv horpc zuqc sin zinx jienv longc hnyouv baeng normh muangx. Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv, ninh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Tin-Hungh ziouc oix guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc oix ceix en bun ninh mbuo. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Mikaa, Meih maiv dungx hnangv naaic gorngv. Maiv dungx hnangv naaic zunh doz bun yie mbuo. Yie mbuo maiv oix muangx naaic deix gamh nziex nyei sic. Yie mbuo maiv oix muangx naaic deix nyaiv nyei sic. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv kang ni, mbuo yaac haih gorngv, I^saa^laa^en Mienh za'gengh normh hoz haic. Ninh mbuo maiv gamh nziex zuqc dingc zuiz yaac maiv hiuv duqv daic nor fai? Se gorngv mbuo oix dau gorngv mbuo taaih mbuo nyei Tin-Hungh nyei, mbuo gamh nziex nyei, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei nor, mbuo aengx zaah taux mbuo ganh nyei nza'hmien. Tov meih yaac zaah meih ganh nyei nza'hmien. Yie yaac oix zuqc zaah yie ganh nyei nza'hmien nyei. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Haaix zanc mbuo nyei fin-saeng zunh doz bun mbuo muangx, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih kuinx mbuo, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, tengx mbuo haih muangx Tin-Hungh nyei waac, tengx mbuo haih bun mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo za'gengh longx hnyouv haic m'zing guic guic nyei mangc longx yaac muangx longx mbuo nyei fin-saeng. Mbuo nyei i jieqv buoz yietc jieqv buoz baeng mbuo nyei yietc norm normh jangx jangv nyei yaac baeng daaih ndaauh ndaauv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, zaeng Tin-Hungh nyei waac dongh fin-saeng zunh doz bun mbuo wuov nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv mbuo muangx nyei nor, Wuov nyungc maaih deix dongh mbuo zueiz jienv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz wuov, mbuo zoux haaix nyungc maiv muangx longx fin-saeng njaaux nyei Ging-Sou? Mbuo zoux haaix nyungc caux mbuo nyei ga'hlen nyei mienh gorngv waac hnangv? Mv fai zoux haaix nyungc mbuo maiv longx-longx nyei muangx, mv baac mbuo nyei m'zing nyuiz mbuo m'njormh da'hngaatv? Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gorngv taux naaiv nor, yie hnamv daaih meih yaac maaih dorngc nyei. Yie ganh yaac hiuv duqv yie yaac maaih dorngc nyei. Weic naaiv mbuo ziouc maiv maaih haaix dauh haih bungx waac-maux gorngv mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, mbuo za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Zeiz nyei lorqc. Maaih ziex nzunc meih yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex nzunc yie yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix ziangh hoc meih za'gengh longc hnyouv nzengc muangx fin-saeng zunh nyei doz. Muangx liuz meih yaac dorh daaih hoqc jangx yaac dorh daaih ei jienv zoux. Mv baac maaih deix yaac maiv longc hnyouv. Muangx liuz mbuo yaac guangc mi'aqv, mbuo yaac maiv dorh daaih hoqc ei jienv zoux. Dongh naaiv deix aqv, mbuo yietc zungv dorngc nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih qiemx Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc tengx mbuo, qiemx Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv tengx mbuo haih fingx jiex daaih gan longx Tin-Hungh. Aengx taux 11 yiemc wuov Ging-Sou aengx gorngv, Mv baac se gorngv maaih dauh gorngv-baeqc mienh mingh taux I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx mbuox ninh mbuo, O gunv hopv a'ngunc diuv caux diuh kuv maah! Se gorngv I^saa^laa^en Mienh haiz naaiv nyungc waac nor, I^saa^laa^en Mienh a'hneiv gau, zorqv ninh mbuo nyei normh baeng ndau-ndaauv nyei, zorqv ninh mbuo nyei normh maeqv daaih hlo-hlo nyei zaeng jienv muangx naaiv deix waac. Mv baac ninh mbuo ziang naaic la'kuqv nzengc gorngv, Tin-Hungh nyei zien douc waac mienh nor, Tin-Hungh daaih kuinx ninh mbuo guangc zuiz zoux horpc nyei jauv, ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, duqv Tin-Hungh goux longx ninh mbuo. Mv baac jaav nyei douc waac mienh nor, dorh jaav nyei jauv daaih njaaux ninh mbuo, nduov ninh mbuo gunv zoux gunv yangh dorngc jauv, nduov ninh mbuo gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go, ziouc zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx ni njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Mbuo yaac hnoi-hnoi oix zuqc doqc mbuo nyei Ging-Sou, zanc-zanc zaah mbuo nyei Ging-Sou, ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei eix hnangv haaix nor, haaix nyungc benx zien leiz, haaix nyungc benx jaav nyei. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv ih zanc nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc jaav nyei jauv daaih nduov mbuo leih Tin-Hungh go. Yiem Jaav-Zei Guoqv caux Laauh Guoqv yaac maaih mienh sienx dorngc. Maaih jaav nyei douc waac mienh daaih nduov ninh mbuo gorngv, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu wuov zanc mbuo nyiemc liuz mbuo nyei zuiz duqv aqv. Yiem naaic mingh mbuo maiv hnoi-hnoi oix zuqc nyiemc zuiz. Se Ziouv Yesu daic yietc nzunc hnangv, ninh tengx mbuo buangh nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Dongh naaiv aqv, ninh mbuo zuqc nduov mingh, maaih ziex dauh nyei zuqc nduov mingh. Weic zuqc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zoux dorngc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux dorngc mbuo nyei gorx-youz, mbuo yaac oix zuqc caux mbuo nyei gorx-youz gorngv horpc liuz, mbuo aengx tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei, maiv dungx la'guaih muangx mbuo maiv buatc jiex maiv haiz jiex nyei mienh daaih nduov mbuo. Da'faanh haaix dauh njaaux nyei waac maiv doix Ging-Sou nor, mbuo oix zuqc faix fim cin-maanc maiv dungx muangx ninh mbuo nduov mbuo yangh dorngc jauv zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo korv-fiqv haic, mbuo maaih ziex dorh jiu-baang doic. Ninh nyei fin-saeng ganh caux jienv ninh mbuo hlo daaih duqv ziex ziepc hnyangx, haiz ninh mbuo nyei fin-saeng zunh doz maiv maaih dorngx jaav, maiv maaih dorngx pien Ging-Sou. Maiv gunv maiv dunh yunh mv baac maiv pien Ging-Sou. Mv baac maaih ziex nzunc ninh mbuo maiv oix muangx ninh mbuo nyei fin-saeng njaaux nyei waac. Ziex nzunc ninh mbuo maiv oix muangx fin-saeng donv nyei jauv. Fin-saeng doqc Ging-Sou fai zunh doz njaaux mbuo nyei jiu-baang doic, ninh mbuo yaac maiv muangx. Ninh mbuo lorz ganh nyungc gorngv. Ninh mbuo da'eix lorz ganh nyungc nqaeqv jienv maiv haiz fin-saeng nyei qiex, maiv haiz fin-saeng njaaux Ging-Sou nyei jauv. Mv baac maiv lauh aengx maaih deix jaav nyei mienh daaih nduov ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc a'hneiv gauh mv fungc aqv. Hnangv a'jang Ging-Sou gorngv jiex daaih wuov deix I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo ziouc a'hneiv nyei zipv dongh wuov njaaux jaav nyei mienh. Mv baac ninh mbuo ganh nyei fin-saeng zunh Ziouv Yesu nyei zien leiz, ninh mbuo ngaengc jienv maiv muangx, ngaengc jienv maiv bun fin-saeng kuinx ninh mbuo njaaux ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei mbungh longx, maiv dungx bun jaav nyei mienh daaih nduov mbuo, maiv dungx bun jaav nyei mienh daaih njaaux mbuo, dorh mbuo yangh dorngc jauv. Mv baac se gorngv maaih deix mbuo caqv-bouc zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz mi'aqv, mv fai mbuo maiv gaengh hiuv duqv longx, mienh nduov mbuo yangh dorngc jauv mi'aqv nor, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei fin-saeng daaih kuinx mbuo, mbuo oix zuqc ging hnyouv nyei muangx, ganh gaanv nyei goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo aengx caux jienv mbuo nyei jiu-baang juangc jienv fu-sux Tin-Hungh mingh wuov douc aqv. Mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Pou-tong jiex daaih nyei mienh, da'faanh mienh nduov ninh mbuo yangh dorngc jauv mi'aqv, mienh nduov ninh mbuo sienx dorngc mi'aqv nor, mbuo buatc ninh mbuo maiv haih daaux nqaang nzuonx aqv, weic zuqc ninh mbuo haiz ninh mbuo gauh guai, ninh mbuo haiz ninh mbuo gauh hiuv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei gauh zuqc. Mv baac ninh mbuo liemh maiv dorh daaih beiv Ging-Sou, maiv dorh daaih zaah Ging-Sou longx, ninh mbuo ziouc maiv haih daaux nqaang yangh horpc zien leiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx taux I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh ndongc haaix ndo, Tin-Hungh mborqv ninh mbuo, Tin-Hungh njaaux ninh mbuo, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh aengx laengz jienv waac longx haic. Tin-Hungh aengx oix bun ninh mbuo gapv zunv nzuonx daaih benx yietc guanh mienh. Tin-Hungh ganh oix dorh ninh mbuo. Tin-Hungh ganh oix zoux ninh mbuo nyei bieiv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo gaanv goiv hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh aengx oix dorh mbuo nzuonx daaih nitv ninh. Tin-Hungh aengx oix dorh mbuo nzuonx daaih yaac hnamv mbuo hnangv daauh dangh wuov nor. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx. Liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih gan longx Tin-Hungh. Muangx longc zuangx mienh oix zuqc ging hnyouv. Muangx longc Saadaan ninh oix daaih hoic mbuo. Maiv dungx laaix ninh zuqc nduov, mbuo ziouc maiv zuqc deix nyuoqc nyei douc bun. Weic zuqc Ging-Sou donv mbuo, maiv dungx bungx lorqc bungx zuoqc, ziangh hoc taux baac naaic nzauh heix haic biaav. Tov mbuo muangx longx Ziouv Yesu gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx mienh nduov. Maiv jaax Giduc oix zuov daaih doix dengh meih muangx Tin-Hungh nyei leiz. Jiez gorn zoux waaic zoux orqc, yaac zoux laaic horpc nyei sic, se gorngv maiv bungx longx, za'gengh zuqc mietc. Kangv mbenc mbungx longx se dongh naaiv.